Халӑх суйлавҫисем кӑҫалхи ака уйӑхӗнче Шупашкарти строительство объекчӗсенче пулса курнӑччӗ. Унта асӑрханӑ ҫитменлӗхсем пирки хула пухӑвӗн депутачӗсен комиссийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимнази ҫывӑхӗнче ҫитес вӑхӑтра нумай хутлӑ суту-илӳ комплексӗ хута каймалла. Вӗренӳ заведенийӗн спорт лапамӗ унтан инҫех мар вырнаҫнӑ. Пушар хуралӗнче тӑрӑшакансем валли тунӑ ҫул та юнашарах. Хула депутачӗсем кунта строительство ӗҫне тӗрӗс мар пуҫарса янӑ тесе хаклаҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗсем те ҫӗнӗ комплекс тутарасшӑн мар. Вӗсем депутатсенчен пулӑшу ыйтнӑ та. Ку ыйтӑва халӑх тарҫисем куҫран вӗҫертесшӗн мар. Ҫакӑн йышши тӗслӗхсене пӗтерес енӗпе малашне те ӗҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне ытти йывӑрлӑхсемпе те кӗрешӗҫ. Парковкӑсем питӗ сахал. Вот пӳртне тӑваҫ, пысӑк пӳрт. Уже вӑхӑтсем иртсе пынӑ май кашни ҫемьере ну, эп шутлам ӗнтӗ, пӗр машина вӑл пӗр машина шайӗ пӗр машина валли вырӑн кашни пӳрт умӗнче кирлӗ. Тепринче вӑл яланхи ку сухаллӑ ыйту теприн теприн, да, вӑл хушса тунӑ пӳртсем питӗ ҫав тоже начар япала ӗнтӗ вӑл. Пӗрин паллах строительсене вӑл лайӑх, унта коммуникацисем туртмалла мар, вӗсем пӳртсем чиксе хурасшӑн. Но ҫавӑнта ҫывӑхра пурӑнакан ҫынсем валли, унчченхи пӳртре пурӑнакан ҫынсем валли вӑл питӗ лайӑх мар. Ҫавӑнпа ҫав уплотнительная застройка текеннине тумалла мар. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен комиссийӗн ларӑвӗнче ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Иртнӗ ҫулхи бюджета мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен калаҫрӗҫ. Хула пухӑвӗн депутачӗсен комиссийӗн председателӗ Александр Андреев бюджетӑн 67 процентне социаллӑ тытӑма аталантарма яни ҫинчен пӗлтерчӗ. Хула парӑмне татма кредит илнӗ. Ҫитес ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртес пирки те калаҫрӗҫ ларура. Вӗренӳри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн ҫамрӑксем малашне ятарлӑ медале тивӗҫӗҫ. Кун пирки калакан положение хула пухӑвӗн депутачӗсем ҫирӗплетрӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.